Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Пӗр старик ҫӗркаҫипе ӑшӑ ыратнипе аптӑранӑскер пиллӗкри мӑнукне калать тет. Марине, атя-ха лавккана кайса килер, паян ҫанталӑк пӑрлак, пӑртак шикленетӗп тесе калать тет. Мӑнукӗ вара мӗн туянасшӑн асатте, мӗн ма эс лавккана каясшӑн тесе ыйтать тет. Ара, ӗнер турӑ килнӗччӗ лавккаран, тем срокран тухнине панӑ пулмалла. Иккӗшӗ вара тухса утрӗҫ тет лавккана. Ҫитнӗ-ҫитмен аслашшӗ сутуҫӑпа тӳрех ятлаҫма пуҫларӗ тет. Пар мана, лайӑх турӑх тесе калать тет. Тинех-тинех лӑпланчӗ тет хӑйне лайӑх турӑх тыттарсассӑн. Ыйтать тет. Хӑҫан вара ҫӗмӗрме тытӑнатпӑр тесе калать тет. Тухнӑ тухман мӑнукӗ ҫапла калать тет. Аслашшӗ ҫине пӑхса тӑчӗ тӑчӗ тет те, эх, ку патакай ахалех ҫӗклесе килтӗм иккен тесе каларӗ тет. Пулать имӗш пурнӑҫра ҫакӑн пек те. Тус-тӑванӑмӑрсем ир-ирех пӗр-пӗрне шӳтсем калама ан манӑр, пӗр-пӗрне ырлӑх-сывлӑх сунӑр. Ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелӗр, пӗр-пӗрне ҫепӗҫ сӑмахсем калама та ан вӑтанӑр. Тата ҫакӑн пек сивӗ ҫанталӑк пулсан пӗр-пӗрне юратса юрату парнелесе ӑшӑ туйӑм парнелеме ват. Пурне те пурне те ырӑ кун сунатпӑр. Чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗ ҫитрӗ. Юн кун паян. Тата Ирина шутлатӑп, паян ир-ирех яланхилле халӑхпа калаҫса илмелле тесе шутлатӑп. Мӗн пирки-ши? Тен, пӗр-пӗр ыйтӑм ирттеретпӗр, интереслӗ, кӑткӑслӑ. Чӑнах та кулленхи кун эпир ӗҫ авӑрне путатпӑр та хамӑр пушӑ вӑхӑт пирки те манса каятпӑр. Пушӑ вӑхӑт та ӗҫтерейместпӗр. Юлашки вӑхӑтра эпӗ вӑхӑт ҫитменнипе аптӑратӑп. Алексей ним туса та ӗлкӗрейместӗп пек туйӑнать. Пирӗн Шупашкар хулин ҫыннисем вара пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттереҫҫӗ-ши? Ыйтса Усӑллӑ ирттереҫҫӗ вӗсем. Апла ыйтса пӗлер. Ыйтса пӗлер. Сирӗн пушӑ вӑхӑт пур-и? Пур, ӗҫлеместпӗр те. Пушӑ вӑхӑт нумай. Пушӑ вӑхӑта эп килте пуҫтарап. Ирех тӑрап, ҫиеп, пуҫтарма пуҫлап. Кашни кун. Пушӑ вӑхӑт пур. Ман ҫук, ҫук, ҫук вӑхӑт. Пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттеретӗр? Мӗнле килте пӑртак. Апат-ҫимӗҫ пӗҫереп ачасем килнӗ ҫӗре унтан вӑхӑт пулсан вӑрмана уҫӑлма кайса килетӗп. Ҫыхатӑп, телевизор пӑхатӑп. Урӑх мӗн те пирӗн пенси карточкисен. Телефон ҫинче ларап. Инстаграм ҫинче, WhatsApp унта тем те пур. Кунта мастерскойӗнче ирттереп. Мастерскойӗнче мӗн тӑватӑр? Ремонт тӑвап. Музыкальные инструменты, гармошка юсап, унта баян, аккордеон. Мӗнле майпа эсир чунра уҫатӑр? Ҫыхсан, алӑҫ тусассӑн лӑпланан. Акӑ ыйтӑм кӑтартса та пачӗ, ҫынсем пушӑ вӑхӑта тӗрлӗрен ирттерме пултараҫҫӗ. Кам ӗҫлет, кам канать, кам хӑйӗн ӗҫӗпе ӗҫлеме тӑрӑшать. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур ӗҫе ҫыннӑн ӑста аллипе ҫивӗч ӑс-хакӑлӗ пурнӑҫлать. Чӑнах та, хӑйсен чун киленӗҫне пурнӑҫ тӗллевӗ те тӑваҫҫӗ теприсем. Паллах, тӗллев лартса пушӑ вӑхӑта тенӗ ӗҫ ҫук чухне чун киленӗҫне алла илсессӗн вӑхӑт та хӑвӑрт иртсе каять тата хӑв аталанса та пыратӑн тен. Алексей, эпир паян Лапсарта. Мӗншӗн эс мана Лапсара илсе килтӗн? Лапсарта кунта интереслӗ ал ӗҫӗсем тӑвакан интереслӗ вырӑн пур терӗҫ. Ҫавӑнпа та кӗрсе кӑтартасшӑн сана. Ой, юрать, апла пулсассӑн кӗрсе курар-ха. Кӗрсе курар. Ой, Ирина, хӑпар-ха, хатӗр-и курмашкӑн? Хатӗр, хатӗр, питӗ пӗлес килет. Хӑйсен пултарулӑхне мӗнлерех аталантараҫҫӗ-ши пирӗн ал ӗҫ ӑстисем? Апла пулсан малалла ирт. Малалла ирт те кӗрсе кур тархасшӑн. Ой, салам. Салам, Геннадий, салам. Салам пултӑр. Салам пултӑр. Салам. Чи малтанах сирӗнпе паллашар-ха. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ эсир, ӑҫта ҫитӗннӗ? Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ, участка ялӗ теҫҫӗ. Вӑл пӗчӗк ял. Ой, ҫавӑнта ӳснӗ ӗнтӗ, ҫавӑнта вӗреннӗ, Яманюл ялӗнче вӗреннӗ сакӑрмӗш классен. Унтан тӑхӑр вуннӑмӗш класа Лаш Таяпана кайнӑ вӗренме. Ҫавӑнта вӗренсе салтака кайрӑм. Салтакран килсессӗн вӗренме кӗтӗм худграфа. Унта 5 ҫул вӗрентӗм. Вӗренсе ҫитрӗм. Шкулта та ӳкернӗ, арминче те ӳкернӗ. Салтакран таврӑнсан эсир аслӑ пӗлӳ илнӗ. Ҫапла вӗт-ха, ун хыҫҫӑн вара ӑҫта вырнаҫрӑр ӗҫе, ӑҫта ӗҫлеме пуҫларӑр? Салтакран килсен ӗнтӗ ман тете тоже институтра вӗрентӗм те ҫавӑнта кайма сӗнчӗ. Пединститута вӗренме кӗтӗм. Унта 5 ҫул вӗренсе специалист пултӑм ӗнтӗ. Ну, шкулта ӗҫлемерӗм ун чухне. Тӑхӑрвуннӑ ҫулсем ӗҫе карпанса сапаланса пӗтрӗҫ. И хам ӗҫпе ӗҫме пуҫларӑм, ӗҫлеме пуҫларӑм, япаласем тума пуҫларӑм пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Мӗнрен тытӑнтӑр ҫак ӗҫе, мӗнрен пуҫланчӗ? Малтан ӗнтӗ пӗчӗк япаласенчен ӗҫлеме пуҫларӑм. Кайран пысӑкрах япаласем, ывӑссем ҫине куҫрӑм, куркасем тума пуҫларӑм. Майпен-майпен ӳссе пырать-ҫке-ха. Пӗр япала тӑвас килмест, йӑлӑхтарать. Тата тӑвас килет ытти япаласене. Леонид Геннадьевич, хӑвӑрах ӳкеретӗр-и ҫаксене? Хӑсене да, хам компьютерпа ларап, ӳкереп. Хӑвӑрах шутласа кӑларатӑр? Ну, мана кам туса патӑр-ха? Вӗсем парасшӑн мар, хамӑн ӳкермелле веҫех. Ыйтаҫҫӗ мана пар-ха тесе файлне тоже памастӑп, хам ӳкернӗ-ха. Халь тата юлашки вӑхӑтра пӗрле вӗреннӗ хӗрачасем тӗлӗнсе кайнӑ. Лайӑхран та лайӑх килӗшӳ пуҫларӗ тет. Ӑҫтан шутласа кӑларатӑр-ха? Ну, ӑҫтан пурнӑҫ вӗрентет, ӑна тӑван, ӑна тӑван. Кӑна куран, каян та, аха, вӑл хитре пек, хӑйне хушан. Ҫав пек ӗнтӗ япалана. Халь ҫакӑн пек япала турӑм как. Вечный календарь вырӑсланды. Кашни ҫул, кашни уйӑхра улшӑнса пырать. Ҫакна чӑвашла тӑвасшӑн. Чӑвашла ҫырсан ӗнтӗ чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет. Календарь та пӗтмест, вара чӑваш та пӗтмест ӗнтӗ. Ҫами шулайпа? Леонид Геннадьевич тӗрлӗ парнесем тунисӗр пуҫне йывӑҫпа та ӗҫлет. Вот хатӗр пукан. Килсе ларса пӑхса. Ну, ларса пӑхас-ха, мана чӑтаять-ши? Ку ахаль тенкел мар пулмалла. Асамлӑ тенкел пулӗ. Арман кунне пулать. Хикмет пулса тӑрать. Пӗр япаларан ик япала лайӑх ӗҫлесе кайсан пӗр кунта тума пулать. Ҫак ӗҫе эсир юратсах пурнӑҫлатӑр, апла чун киленӗҫӗ сирӗн пурнӑҫ тӗллевӗ те пулса кайнӑ. Ҫапла тӗрӗс. Унсӑр мӗнле юратса ӗҫлен те ӗҫ килӗшмесен ӑна ӗҫлес те килмест. Юратса ӗҫлетпӗр. Малалла вара сирӗн мӗнле тӗллевсем эсир ума лартатӑр? Малашне ӗнтӗ малалла, малалла, только малалла. Йывӑр пулсан та малалла, тӑвалла пулсан та малалла. Ӗҫчен алӑ ӗҫ тупать теҫҫӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем эпир сире тепӗр ӑста ҫынпа паллаштарасшӑн. Зинон Павлов вӑл купӑссем юсать, тӗрлӗ музыка инструменчӗсем юсать. Зинон Флегентович, хӑҫантанпа кӑсӑкланса каррӑр-ха эсир ҫак ӗҫпе, хӑҫантанпа купӑссем, тӗрлӗ музыка инструменчӗ юсама пуҫларӑр? Песня тухрӑм та ӗнтӗ халь интересоваться турӑм ҫак музыкӑпа ӗнтӗ. Тоже купӑспа вылякалаттӑмччӗ унччен хам та. Мана интересовать ӗлӗкхи купӑссем. Мӗнле пуҫтарнӑ вӗсем мастерсем кунта вот кустарный гармузе пуҫтарнӑ кунта. Восстановить халь тоже Голос в основном бас енне. Ку высокий голос, низкий голос на ӗнер пуҫтартӑм ӗнтӗ. Халь басне ҫак высокий голосне восстановить так. Вот кунта первый ряд пуҫтартӑм та. Паян тупмалла, пуҫтарса берес пулатнӑ пире кӑсӑклӑ ӗҫ. Куратӑп сирӗн сӗтел ҫинче формулӑсем те пур. Апла пулсассӑн купӑс юсама формула шутлама та пӗлмелле. Бассейн пуҫтарап ку формулпа эпӗ. Вӑтамран пӗр купӑса пуҫтарма мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ сирӗн? Хӑш-пӗрисем уйӑх пуҫтарма лекет. Апла эсир купӑс юратсах юсатӑр? Купӑс пуҫтарасси те ман хобби вӑл. Просто интересоваться тӑвап та тахҫанах уйӑнӗпе. Ҫакӑн пек ӑста ҫынсемпе паллашма тӳр килчӗ пирӗн паян. Куншӑн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Чӑнах та, ҫакӑн пек ҫынсем кулянса ларма та вӑхӑт ҫук темелле. Мӗншӗн тесен вӗсен кашни вӑхӑчӗ хӑйне валли уйрӑннӑ, аталанмашкӑн, хӑйӗн юратнӑ ӗҫӗпе ӗҫлемешкӗн. Ҫавӑнпа та пушӑ вӑхӑта сая ан ярӑр тусӑмӑрсем, тупӑр юратнӑ ӗҫ енчен те ҫук пулсассӑн. Ҫулӗсене пӑхмасӑрах вӗсем усӑллӑ ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ, ҫынсене те ырӑ тӑвас тесе ҫунаҫҫӗ. Эпир вара малалла, Ирина, кайрӑмӑр эфирта сирӗнпе тӗл пулӑпӑр. Ҫак сехетре, ҫак самантра Ҫак таврари шӑплӑхра Ҫӗнӗ кун пуҫланать. Майӗпен ҫутӑсем те ҫутатма тытӑнаҫҫӗ. Килсенче ҫынсем унталла-кунталла чупма пуҫлаҫҫӗ. Унталла-кунталла чупаҫҫӗ те Ирина, кам ҫемйине вӑратма васкать, кам ачисене тӑратма васкать, кам вара апат-ҫимӗҫне ҫемье валли хатӗрлет. Апат-ҫимӗҫне хатӗрленисӗр пуҫне ял халӑхӗ вара выльӑх-чӗрлӗхне пӑхма васкать, ӗнене сума васкать, ӗнене суса вара сӗтне патшалӑха сутма тӑрӑшать. Эсӗ калаҫнӑ май манӑн та ачалӑх кунӗсем аса илчӗҫ. Ирхине ирех анне вӑрататчӗ те хӗрӗм, тӑмалла, шкула каймалла, вӗренмелле тетчӗ. Эх, ҫак самантсем яланах асра-ҫке вӗсем. Яланах асра, мӗншӗн тесен ачалӑхри вӑхӑтсем вӗсем кӗрсе юлаҫҫӗ ӑша чуна, эпир ӑна чун-чӗререн ҫав вӑхӑтсене, самантсене аса илетпӗр. Чӑнах та аса илӳ авӑрне кӗрсе Кайрӑмӑр та, кӗрсе ӳкрӗмӗр те, пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсене сывлӑх сунма та мантӑмӑр пуль. Пурне те, пурне те ырӑ кун пултӑр. Ырӑран та ырӑ кун, тус-тӑванӑмӑрсем, мӗншӗн тесен паян пирӗн чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗ Ирина ҫапла-и-ха. Юн кун ҫитнӗ ятпа эпир сире чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Паян сирӗнпе эпир, Алексей Иванов. Тата ӑшӑ кӑмӑллӑ Ирина Лампасова. Кашни ҫыннӑнах Тӗп ӗҫсӗр пуҫне чун туртакан, алӑ пыракан тепӗр иленӳ пур. Вӑл ҫынна хавхалантарса уйрӑм киленӗҫ кӳрет, пурнӑҫне илемлетсе пуянлатать, сывлӑхне ҫирӗплетсе ӗмӗрне те тӑсать. Акӑ Тюмень хулинче пурӑнакан Анастасия Анисимова «Пурнӑҫ урапи» ятпа YouTube-канал йӗркелесе янӑ. Ҫак ӗҫре вӑл киленӗҫ тупать, ҫынсене те усӑ кӳрет. Паллашар-ха Анастасийӑпа. Кам астӑвасса, пиллӗкренех чӑвашла юрлама, ташлама тытӑннӑ. Манӑн ӑраскалӑм юратнӑ мӑшӑр та чӑваш. Эппин, эпӗ чӑн-чӑн чӑваш ҫемйине упраканни. Кӑҫал Пурнӑҫ YouTube-каналта проект пуҫартӑмӑр. Самана улшӑнать. Халӑх йӑли-йӗркине асра тытмасан йӑх малалла тӑсӑлмасть. Тата хӑрушши культурӑпа халӑх ӑс-хакалне упрамасан ҫынсем ют тӗнчери йӑласене пӑхӑна пуҫлаҫҫӗ. Философилле тарӑн шухӑшлӑ ят панӑ «Пурнӑҫ урапи» проектӑн тӗп тӗллевӗ Тюмень тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсен йӑли-йӗркине хисеплесе касси. Манӑн пӗр шухӑшлӑ ушкӑнра пулӑшакансем иккен: видеооператор Евгения Коршукова тата ассистент Валентина Геннадьевна Шатрашанова. Валентина кӑҫал Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне вӗренсе пӗтерчӗ. Тӑван чӗлхене вӗренекенсене пулӑшать. Ахальтен мар чӑваш чӗлхи анне чӗлхи тата шухӑшӑн сывлӑшӗ, тумӗ, пуянлӑхӗ, асамлӑхӗ теҫҫӗ. Маттур Настя ҫакӑн пек ӗҫре малашне те ӑнӑҫусем, ҫитӗнӳсем сунас килет. Сӑмах май, Настя Тюмень хулинче ҫуралса ӳснӗ, унтах ҫитӗннӗ. Паянхи кун акӑ вӑл «Пурнӑҫ урапи» YouTube-канал та йӗркелесе пырать. Паян ирхине тухрӑм та, ай-яй, сиверех пек туйӑнчӗ. Алексей, ҫавӑнпа та паллаштар-ха пирӗн хаклӑ телекуравҫӑсене. Вӗсем паян мӗнлерех тумланмалла-ши? Миҫе градус-ши паян? Ирина, апла пулсан эсӗ паян шӑннӑ ир-ирех. Кӑштах шӑнтӑм, мана паян сиверех пек туйӑнчӗ. Мӗне, хакӗ сире пӗлтерме те васкатӑп тусӑмӑрсем, чӑнласах та. Ир-ирех тӑрсассӑн паян ирхи пилӗк сехетре питӗ сивӗччӗ, халь ӗнтӗ вара халӗ те ҫавӑн пекех, анчах та кӑнтӑр еннелле ӑшӑтса пырӗ. Ҫак самантра 13 градус сивӗ тесе кӑтартать пирӗн ҫанталӑк. Унсӑр пуҫне ҫилӗ ун пекех вӑйлах та мар, ҫакӑн пек хӗллехи чӑнласах та сивӗ ҫанталӑк. Кӑнтӑр енне вара 9 градус таран сивӗ пулать тет, кайран юр та ҫума пултарать тет. Телефон витӗр мӗнле пӑхма меллӗ хальхи вӑхӑтра Ирина пӗтӗмпех кӑтартса парать. Тата ҫитес кунсенче ҫанталӑк ӑшӑтать тесе палӑртать. Пӗчкӗн-пӗчкӗн чакса пырать, ҫавӑнпа та ан пӑшӑрханӑр, хальлӗхе шартлама ҫакӑн пекех сивӗсем килсе ҫитеймен-ха. Анчах та асӑрханса ҫӳрӗр, мӗншӗн тесен ҫулсем хальлӗхе пӑрлак, тимлӗн пулмалла, кам машинӑпа, тимӗр урхамахпа вӗҫтерет, ҫавӑнпа та ӗҫе каяс пулсассӑн, ӗҫсемпе тухсассӑн, иртерех тухсассӑн аванрах. Ҫак самантра апла ҫулсем уҫӑ. Хальхи ҫак самантра уҫӑ, анчах та мӗнпур вӑхӑтра та кун пек хӗллехи самантра, ман шутпа, 15-20 минут маларах ҫитсессӗн нимӗн те пулмасть. Аванрах, маларах ҫитни лайӑхрах та теҫҫӗ, кая юличчен. Паллах. Чӑнах та, ку эрне пирӗн питӗ паллӑ. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче тӗрӗ ӑстисене чыслӑпӑр. Ку эрнерех паянхи кун та вӗсене манӑн мӗнпур ӑшӑ сӑмахсемпе саламлас килет. Чӑваш халӑхӗшӗн уйрӑмах тӗрӗ яланах пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Ҫакна тӗпе хурса Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушӑпе килӗшӳллӗн чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче республикӑра Чӑваш тӗррин кунне уявлама палӑртнӑ. Пӗлтӗр ҫак уява пӗрремӗш хут паллӑ тунине пурте астӑваҫҫӗ. Пурте астӑваҫҫӗ пулӗ. Чӑнах та ҫак уява халалласа кӑҫал та тӗрлӗ мероприяти, тӗрлӗ акци иртет. Нумаях пулмасть Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче чӑваш тӗррине халалланӑ регионсем шайӗнчи онлайн-конференци иртрӗ. Ӑна институтӑн кафедра ертӳҫи Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн пайташӗ Раиса Васильева йӗркелесе пычӗ. Ҫара сӗтелӗн тӗп тӗллевӗ чӑваш тӗррине алла илесси, аталантарасси, ачасенчен тӗрӗсене туртса кӑларса халӑх патне унӑн илемне ҫитерсе кӑтартасси тата ытти те пулчӗ. Ҫавра сӗтелте хутшӑнакан ҫынсен йышӗ питӗ пысӑк пулчӗ. Унта Иркутск тӑрӑхӗнчен, Сургут, Екатеринбург, Тюмень, Ленинград облаҫӗсенчен, культурӑпа вӗрентӳ учрежденийӗсенчен ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Америкӑран, Францинчен, Эстонинчен те чӑвашсем пирӗнпе пӗрле ҫак уява, Чӑваш Ен уявне пӗрле паллӑ турӗҫ. Вӗсен хушшинче пирӗн патра, пирӗн институтра вӗренекенсем те пулчӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ Сургут тӑрӑхӗнчен, Нефтеюганскинчен. Тата питӗ савӑнтарчӗ ҫак ҫавра сӗтелте ҫамрӑксем хутшӑнни. Сӑмахран, шкул ачисем Петӗр Хусанкай ҫырнӑ, тӗрӗ ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑсене каласа пачӗҫ. Питӗ савӑнтарчӗ вырӑссем хутшӑнни. Вырӑссем каланӑ тӑрӑх чӑваш чӗлхине пӗлмесен те вӗсем ҫак ҫаврасене ӗҫ-пуҫӗ мӗн ҫинчен пулнине ӑнлантӑмӑр теҫ. Ҫавра сӗтелте тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакансем хутшӑнчӗҫ. Ҫӗпӗртен пуҫласа Эстони, Франци ҫӗршывӗ таран. Вӗсем ҫакӑ ӗҫре нимелле тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑшӗсем питӗ хитре, тӗрлеҫҫӗ, хӑшӗсем вара тӗрлеме вӗренесшӗн. Ҫапла тӗл пулсем пире, тӑрӑшакансене, питӗ кирлӗ. Унта тарӑн шухӑшсене ҫынсем патне ҫитеретпӗр, пӗтӗҫтерсе аталантарма тӑрӑшатпӑр. Тӗрлӗ пулӑшу, меслетсем ҫинчен пӗр-пӗрне каласа паратпӑр. Пӗрлӗхре вӑй тесе пирӗн несӗлсем ахаль каламан. Ҫапла пултар. Мӗнле илемлӗ-ха чӑваш ҫи-пуҫӗ, тӗрри. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан ӗҫчен пулнипе палӑрса тӑнӑ. Хальхи вӑхӑтра та вӗсем уй-хирте те ӗҫлеҫҫӗ, алӑ ӗҫне те пултараҫҫӗ. Юрӑ-ташӑра та вӗсем маттур та ӑста. Ылтӑн алӑ ылтӑн укҫаран та хаклӑ теҫҫӗ. Паянхи кӑларӑма та эпир ылтӑн алӑ ҫынсене халалласшӑн. Акӑ Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Чӑваш Кармал ялӗнче пурӑнакан Ирина Филиппован алли тӗлӗнмелле ӗҫчен. Ирина Филиппова 1900 Сакӑрвун саккӑрмӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. 2010-мӗш ҫултан ал ӗҫӗпе кӑсӑкланса кайнӑ. Малтанах вӑл ҫыхма пуҫланӑ. Ҫак ӗҫре ӑна Людмила Витальевна вӗрентекенӗ пулӑшса пынӑ. Амӑшӗ хавхалантарнипе Ирина тӗрлеме тытӑннӑ. Вӑхӑт иртсен чӑваш тӗррипе кӑсӑкланса кайнӑ. Евгения Жачева кӗнекипе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫак туртӑм татах та вӑйланнӑ. Халӗ Иринӑн ӗҫӗсене шутласа кӑларма та ҫук. 2012 ҫулта Иринӑн Пушкӑрт Республикинче пӗрремӗш куравӗ пулнӑ. Халӗ вӑл час-часах тӗрлӗ фестиваль-конкурса хутшӑнать. Ҫамрӑк пике вӗтӗ шӑрҫапа та ӗҫлет, масмак та хатӗрлеме пултарнӑ. Ирина, эсир чӑннипех те питӗ маттур, эпир сирӗнпе мухтанатпӑр. Ҫакӑн пек ӑстасем хавхалантараҫҫӗ те пире куна та ӑшӑ кӑмӑлпа пуҫлама хистеҫҫӗ. Апла пулсассӑн пурте йӑл кулса илетпӗр те илемлӗ юрӑпа кӑшт хускану та тӑватпӑр. Юрласа ташласа илер. Пин шухӑш пирӗн пуҫра, ӗҫ татӑлмасть аллӑмра, Ирӗҫе кӳленмелле те каҫчен таркалармалла. Эх, самани, самани, ӑҫта кайрӗ ӗлӗкхи асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани, асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, вӑйӑх купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Веҫӗн кайӑк тӑрӑшса ҫавӑрать хӑйне йӑва, чуна тивекен сассипе вӑл ӗҫлет юрла-юрла. Юрӑ ӗҫре пулӑшать, юрӑ ӗҫре вӑй парать, юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать, юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, вӑйӑх купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Сӑптаранах юрӑпа ҫитӗнет пӗр чӑвашра, Анне ҫепӗҫ сассипеле ҫывӑрттарни асӑмра. Ӗнтӗ иртрӗҫ ҫулӗсем, эпир пичче аппасем, Йӑли-йӗркине упрасчӗ чун юратнӑ ентешсем. Йӑли-йӗркине упрасчӗ чун юратнӑ ентешсем. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, вӑйӑх купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, вӑйӑх купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Хоп, хоп! Этем алли темӗн те тума пӗлет. Унччен ҫынсем вут-ҫулӑм чӗртме тата хӑйсен кил-ҫуртне ӑшӑтма, вӗри апат пӗҫерме пултарнӑ. Вӑрманта пурӑнса, ҫӗр сухаласа, тырӑ ҫитӗнтерсе ҫӑкӑр пӗҫерме вӗреннӗ. Пӗрремӗш ракета туса пӗрремӗш хут ҫынна космоса та янӑ. Ӳкерме те, тӗрлӗ музыка инструменчӗ ӑсталама та пӗлеҫҫӗ пирӗн чӑвашсем, пирӗн ҫынсем. Ҫапла темиҫе хутлӑ чаплӑ ҫуртсем те купалаҫҫӗ алӑпа. Йӑлтах алӑпа. Этем алли мӗн кӑна тума пӗлмест-ши? Ҫак алӑпа эпир шкул, университет ӗҫ алӑкӗн хӑлӑпне тытса уҫнӑ. Чӑнах. Калаҫмалли нумай. Алӑпах пӗр-пӗринпе вӑй виҫме те пулать, хӑлаҫланса мар ӗнтӗ армрестлинг енӗпе тупӑшса. Ҫапла, паян та пирӗн патра хӑнара армрестлинг енӗпе Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ, ҫамрӑксем хушшинче Европа чемпион ятне ҫӗнсе илнӗ Олеся Михайлова. Вӑл Канаш районӗнчи Ешкилт, ага, тӗрӗс Шуркасси шкулӗнче вӗреннӗ, Ешкилт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Олеся чи малтанах паянхи уявпа ҫуралнӑ кунпа сана саламлатпӑр. Тавтапуҫ. Олеся, мӗнле пуҫланчӗ-ха сан кунӑн ҫуралнӑ кунра эсӗ килтӗн пирӗн пата хӑнана. Эпир сан чӑрмантармарӑмӑр-и? Ҫук, чӑрмантармарӑр. Ҫуралнӑ кун паян манӑн питӗ аван пуҫланчӗ тес пуль. Эпӗ пан будильник кӗрлеме пуҫличченех ҫур сехет маларах вӑрантӑм. Кунта ӗнтӗ васкаса килтӗм эфира ӗлкӗрес тесе. Сивӗ пулнине сисмерӗм, мана темшӗн питӗ ӑшӑ пек туйӑнчӗ. Паян, паян ӗнтӗ мана ҫак уяв пулни манӑн пурнӑҫри чи пысӑк уяв ӗнтӗ вӑл ҫуралнӑ кун уяв пулни мана паян ӑшӑтать пулӗ. Саламлатпӑр тепӗр хут. Пирӗн сӗтел те паян тулӑх. Уяв кӗреки тулли ҫапла вӗт. Уяв кӗреки тулли тата питӗ шӑрши пек туятӑп, питӗ тутлӑ кӗреке. Олеся, чӑнах та алӑпа эпир вӑй виҫме те пултаратпӑр, анчах та ахаль-махаль пулмасть вӗт-ха, унта та йӗрки пур, унта та хӑйне май йӗркене пирӗн пӑхӑнмалла. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха санпа тӳрех мана кӑтарт-ха, мӗнле тӗрӗс алӑ вӑйӗ виҫмелле-ши? Тӗрӗс ал вӑйӗ виҫмен те сӗтел кирлӗ. Сӗтел ҫине ҫапла алӑсене лартаҫҫӗ те судья тӑрать айккинче. Икӗ судья тӑрать тата. Пӗри тӗп судья, теприн те пулӑшса пыраканӗ. Вӗсем ҫакна, ҫакна алла тӗрӗслеҫҫӗ, тӳрӗ тӑмалла. Пирӗн хулпуҫҫисем пӗр пек пулмалла сӗтел хушшинче. Вара ӗнтӗ судья старт тесе калать те, старт парать те ӗнтӗ, ready go тесе. Вара ӗнтӗ кӗрешме пуҫлаҫҫӗ. Унта ӗнтӗ хӑвӑртлӑхне, кам хӑвӑртрах вӑл ҫӗнтерме пултарать, кам вӑйлӑрах вӑл ҫӗнтерме пултарать. Унта техника тӗрлӗрен, кӗрешмелли техника. Ҫавӑнпа та кам нумайрах нумай ҫул тренировкӑсем ирттерет, кам ӑстарах, ҫавӑ ӗнтӗ ҫӗнтерет. Унта... Эс вара вӑйпа ытларах илетӗн е хӑвӑртлӑхпа? Мана ытларах ӗнтӗ хӑвӑртлӑх кирлӗ. Хӑвӑртлӑх. Тӳрех, тӳрех хуратӑн. Ага, хӑвӑртлӑх, хӑвӑртлӑх вӑл пысӑк вырӑн йышӑнать. Ой, Мана ку пӑхма питӗ интереслӗ. Эп тупӑшма хӑратӑп. Олеся сапа тупӑшма хӑратӑп. Эс мана пӗр ҫеккунтрах тӳрех ҫӗнтерме пултаратӑн. Ну, тупӑшмастпӑр ӗнтӗ. Ҫапла, уйрӑмах паян ҫуралнӑ кун. Олеся, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, ҫак спорт енӗпе эсӗ шкулта мар, университетра кӑсӑкланса кайнӑ. Ҫапла эпӗ шкул вӗренсе пӗтерсен август уйӑхӗнче Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗтӗм, приказ тухрӗ те тепӗр эрнерен пирӗн Канаш районӗнче физкультурниксен кунне уявларӗҫ. Унта илсе карӗҫ мана шашкӑлла выляма, манӑн каяс та килместчӗ. Анчах та манӑн ачаран ҫапла пысӑк ӗмӗт пурччӗ манӑн спортсмен пуласси. Спортсмен пулса пысӑк ӑмӑртусене кайса курас килетчӗ. Ну, Турри пулӑшрӗ пулӗ тетӗп. Ҫав физкультурниксен кунӗнче хамӑн тренера Алексей Леонидович Атласкина тӗл пултӑм. Унпа паллашса кайса эпӗ армрестлинг секцине ҫӳреме пуҫларӑм. Вӑл шӑп та эпӗ вӗренме кӗнӗ университетра нумай ҫул ӗҫлет ун чухне. Халӗ те ӗнтӗ вӑл унтах ӗҫлет. Вот Алексей Леонидовича тӗл пулнӑран манӑн пурнӑҫ интереслӗрех пулса кайрӗ. Тӗрлӗ ӑмӑртусене кайса курма май килчӗ, тӗрлӗ регионсене, ҫӗршывсене. Питӗ, питӗ савӑнатӑп мана Турри ҫапла ҫул уҫса панӑшӑн. Ҫӗршер, ҫӗршер ӑмӑрту пулчӗ пулӗ-ха ӗнтӗ сан пурнӑҫра паянхи кунччен, ҫапла вӗт-ха. Эсӗ журналистика факультетӗнче вӗреннӗ, хӑвӑн ӑсталӑхта аталантарнисӗр пуҫне вӑл спортпа питӗ туслӑ пулнӑ, ман шутпа сана пурнӑҫра пулӑшса кӑна пынӑ. Мана спорт яланах пулӑшса пынӑ. Эпӗ пӗрремӗш курсрах физкультурӑпа спорт министерствине практикӑна ҫӳреме пуҫларӑм, спорт журналистикипе интересленсе карӑм. Вара ӗнтӗ ҫулсем иртнӗҫемӗн мана тӑваттӑмӗш курсра чухне ӗҫе чӗнчӗҫ. Спорт министерствинче эпӗ пресс-службӑра пулӑшакан пулса ӗҫлерӗм. Мана ҫак ӗҫ питӗ килӗшетчӗ. Вара ӗнтӗ вӗренсе пӗтерсен эпӗ унтан кайрӑм. Кайран ӗнтӗ 2015 ҫулта шутласа пӑхрӑм та эпӗ радиора передача йӗркелесе ярас мар-ши тесен те Чӑваш наци радионе килсе пӑхрӑм. Мана Олег Иванович Прокопьев ун чухне ман сценарине пӑхрӗ те санӑн пуласлӑх пысӑк терӗ. Мана хавхалантарса ячӗ ун чухне. Вот ҫавӑн чухне ӗнтӗ эпӗ передачӑна йӗркелесе ятӑм та кайран вӑл ҫур ҫул кӑна тухрӗ. Халӗ ӗнтӗ кӑҫал декрет отпускӗнче ларнӑ чух мана. Ҫак передачӑна тепре йӗркелесе яма ыйтрӗҫ. Халӗ ӗнтӗ Чӑваш наци радиовӗнче кашни эрнерех шӑматкун тата вырсарникун спорт передачи тухать, «Старт» ятлӑ вӑл. Мана ӗнтӗ пӗлекенсем, мана паллакансем кашни эрнерех итлетпӗр теҫҫӗ, кӗтетпӗр теҫҫӗ. Мана ҫакӑ питӗ хавхалантарать, савӑнтарать. Ытларах чӑвашла передачӑсем тӑвас килет тата. Мӗншӗн тесессӗн хам чӑвашла калаҫнӑ май чӑвашла калаҫакансене нумайӑшне пӗлетӗп. Хамӑн ялта та, ытти районсенче те. Вӗсем питӗ кӗтеҫҫӗ передача тухасса. Олеся, чӑнах та эсӗ питӗ маттур. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, пӗрремӗш ачуна ҫуратсассӑн эсӗ темиҫе уйӑхранах вӗт-ха тӳрех хутшӑннӑ ӑмӑртӑва. Пӗрремӗш ачапа эпӗ чӑнах та виҫӗ вӑл виҫӗ уйӑхра чухнех ӑмӑртусене ҫӳреме пуҫланӑ. Унпа час-часах пӗрле ҫӳреттӗм. Ӑна Раҫҫей чемпионатне те илсе кайрӑм ун чух вӑл пӗрре тултарнӑччӗ. Раҫҫей спорт мастерӗ нормативне пурнӑҫлас тесе. Мӗншӗн тесессӗн унччен илеймерӗм ҫак ята. Вара ӗнтӗ ачана пӗрре тултарнӑскере илсе кайрӑм. Ӑмӑртура эпӗ кӗрешме тухатӑп, ача макӑрать, ытла пӗчӗккӗ, упаленсе ҫӳрет. Ну, Апла пулсан спортсмен ӳсет, хӑнӑхса каять те вара. Мӗн пӗчӗкрен амӑшне курса. Паллах, спорт енӗпе аталанса каять. Ну, хампа пӗрле яланах ҫӳрет. Вӗсем, ачасем вӗсем амӑшӗ, ашшӗ мӗн тунине вӗсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Тренировка ирттеретӗп, вӗсем ман хыҫҫӑн упражненисене, хӑнӑхтарусене тӑваҫҫӗ. Вӗсене вӑл тӗслӗх пулӗ тесе шутлатӑп. Вот ҫапла вӑл Турцине те тӗнче чемпионатне кайса килчӗ ҫулталӑк ҫурра чухне. Вара ӗнтӗ халӗ те вӑл питӗ пӗчӗк пулнӑ ӗнтӗ, анчах та сӑн ӳкерчӗксене, видеосене курсан аса, аса илнӗ пек ӗнтӗ вӑл каласа парать. Эпӗ ҫанта пулнӑ, ҫанта пулнӑ тесе ӗнтӗ вӑл ачана, ачан мировоззрени теҫҫӗ вырӑсла. Мировоззрени, тавракурӑмне тата анлӑлатать тесе шутлатӑп пӗрле илсе ҫӳрени. Питӗ кӑмӑллӑ сан паян ҫуралнӑ кун, пысӑк уяв. Хӑвна мӗн кӗтнине пӗлетӗн-и паян? Ҫӑлтӑрсен пӑшӑлтатӑвне итлер мар-ши? Юрать, итлер. Хӑш ҫӑлтӑр паллипе ҫуралнӑ-ши Олеся? Эпӗ ухӑҫӑ, стрелец. Апла итлетпӗр халех, пӗлетпӗр паян пире мӗн кӗтнине те. Сурӑхсем паян ӗҫре те, юратура та ӑнӑҫсӑр кун. Савнӑ ҫын паянхи куна сирӗн ҫумра ирттересшӗн. Анчах та паян умра урӑх ӗҫсем. Ҫакӑншӑн хӑвӑра айӑплама кирлӗ мар. Пурнӑҫра кӑмӑла кайнӑ пек пурӑнӑр. Вӑкӑрсем паян питӗ тимлӗ пулмалла. Васканине пула пысӑк йӑнӑшсем тума пултаратӑр. Паян тунӑ йӑнӑшсем нумайлӑха тӑсӑлаҫҫӗ. Кашни хӑвӑр утӑмшӑн явап тытас пулать. Йӗкӗрешсене паян тӗлӗнмелле пулӑмсем кӗтеҫҫӗ. Сирӗн машина валли пур ҫӗрте те вырӑн тупӑнӗ. Кирлӗ хутсем анса юлнине килтен тухнӑ вӑхӑтра аса илсе сумкӑна чикетӗр. Кирек епле ыйтӑва та ҫӑмӑллӑн татса пама пултаратӑр. Раксем паян чылай ӗҫ пурнӑҫлама шутласа хунӑ, анчах та вӗсене сирӗн пӗччен тума кирлӗ мар. Пурнӑҫламалли ӗҫсене ӗҫтешсене пайласа памалла. Каҫа хирӗҫ шутласа хунӑ ӗҫсенчен ҫурри пурнӑҫланнине куратӑр. Арӑслансем паянхи кун ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме, пӗр шухӑшлӑ ҫынсем тупма, ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнма ӑнӑҫлӑ кун. Хӑвӑра лайӑх енчен кӑтартсан малашне пулӑшма хатӗр ҫынсем ҫӑмӑллӑн тупӑнаҫҫӗ, ҫемьере те йӑлтах чиперех пулӗ. Хӗрсене паян чылай чӑрмав кӗтет, анчах та сӑмсана усма кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Паянхи кун ытларах кулма, савӑнма тӑрӑшӑр. Тарасасем пуҫа пысӑк ыйту пирки шутласа ан ыраттарӑр. Пӗчӗк ӗҫсене кӑлтӑксӑр пурнӑҫласан та питӗ аван. Пуҫа кантарма тӑрӑшӑр. Паян сирӗн ҫӑмӑлттайланма та юрать, ырантан вара ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме пуҫлатӑр. Скорпионсем паян хӑйсен шалти туйӑмне итлес пулать. Ӗҫсене нимрен хӑрамасӑрах пурнӑҫлӑр. Ҫакӑ сирӗн пурнӑҫа ура ҫинчен пуҫ ҫине ҫавӑрса хурӗ. Шутланӑ ӗҫ ӑнмасан та сирӗн опыт пухӑннине ан манӑр. Ухӑҫӑсем паян хӑвӑр вӑя шанни сире пулӑшӗ. Лару-тӑрӑва тӗрӗслесе, лайӑх шутласа тӑрсан тӑвас ӗҫ аван пурнӑҫланать. Анчах та вӑхӑта пустуй ирттерме юрамасть. Паянхи ӗҫе васкаса пурнӑҫлама сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тукачакисем паян тимлӗх ҫуккине пула нимӗн ҫинчен те йӗркеллӗ шутласа илеймеҫҫӗ. Ҫакӑ сирӗн пуҫа кантармаллине пӗлтерет. Паянхи кун тӑрӑшса ӗҫлеме кирлӗ мар. Шыв тӑкансем, эсир ялан хӑвӑрӑн пуҫа тӗрлӗ шухӑшсемпе, цифрӑсемпе, пулӑмсемпе ӗҫлеттеретӗр. Канма пӗр самант та памастӑр. Хӑвӑра кӑмӑла каякан ҫынпа ытларах хутшӑнма тӑрӑшӑр. Пулӑсенче паянхи кун вӑй-хал вӗресе ҫеҫ тӑрать. Вӑя ӑҫта хумаллине пӗлсе те пӗтерейместӗр. Хӑвӑр таврари ҫынсене лайӑх кӑмӑл парнелесе савӑнтарӑр. Эсир хастар пулнине кура сире урӑх ӗҫ вырӑнӗ сӗнме пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем, паллах, тӗрлӗрен сунаҫҫӗ, анчах та хӑвӑн тӗллеве, хӑвӑн шухӑша пурнӑҫлама нимӗн те сире ан чӑрмантартӑр, яланах ыррипе пурӑнса малалла утмалла пултӑр. Ҫирӗп утӑмпа утӑмламалла пултӑр паян та. Ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ, апла ӗмӗтсем те пурнӑҫланччӑр. Пирӗн патра хӑнара паян арӑм рестлинг енӗпе Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ, ҫамрӑксем хушшинче Европа чемпионӗн ятне ҫӗнсе илнӗ Олеся Михайлова. Олеся, эпир питӗ кӗске ыйтусем хуравла шыраса тупрӑмӑр. Кӗске хуравсем те кӗтетпӗр. Ҫавӑнпа та хатӗр эсӗ. Ыйтӑма хутшӑнмашкӑн. Хавхалану ҫухатнӑ вӑхӑтсем пулаҫҫӗ, ун пек чухне мӗн тӑватӑн? Пулаҫҫӗ. Ун пеккин те пурин те пулать. Пултаруллӑ ҫынсен ытларах та пулать пулӗ ун пекки. Мӗн тӑватӑр? Илемлӗ юрӑ итлетӗп. Илемлӗ юрӑпа. Ҫӗнтерни лайӑх, анчах сан пурнӑҫунта выляса янисем те пулнӑ пулӗ. Ҫав пулӑм хыҫҫӑн сан кӑмӑл-туйӑму улшӑнать-и выляса янӑ хыҫҫӑн калӑпӑр? Пулать. Малтанах ӗнтӗ чунра йывӑр, анчах та кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӑхӑт иртсен ӗнтӗ шутлатӑн. Унпа тӗнче пӗтмест, малалла пурӑнмалла, вара урӑхларах пӑхма пуҫлатӑн. Апла ҫирӗпрех, ҫирӗпрех пулатӑн. Спортран эсӗ мӗнле канатӑн? Вӑхӑта мӗнле ирттеретӗн? Эпӗ ӗнтӗ спортран канатӑп мӗнле. Хӑш чух сӑвӑсем ҫыратӑп, калавсем ҫыратӑп. Нумайӑшӗ пӗлет, эпӗ ҫамрӑк ҫыравҫӑ, сӑвӑҫ. Спортри ҫитӗнӳсем патне ҫитмелли ҫул-йӗр йывӑр-и? Ну, пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвас пулсан йывӑр. Унта травмӑсем хӑш чух ӗнтӗ пулаҫҫӗ. Хӑш чух йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ, вӗсем йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть. Ӑмӑрту вӑхӑтӗнче хӑвна еплерех лӑплантаратӑн, ӑнӑҫу патне ҫитмелли майсем, мелсем пур-и санӑн? Ну, хама лӑплантарма ӗнтӗ кӗлӗ вулатӑп ӑмӑрту пуҫланиччен. Ҫакӑ мана ӗнтӗ пулӑшать. Хӑш тренера тав сӑмахӗ калас килет? Манӑн тренер Алексей Леонидович Атласкин, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ. Ӑна эпӗ тав сӑмахӗ калатӑп. Вӑл манӑн тӑван пекех. Спортсменсем мӗнлерех апатланаҫҫӗ-ха? Мӗн ҫиеҫҫӗ е ҫимеҫҫӗ? Спортсменсем ытти ҫынсем пекех ҫиеҫҫӗ, анчах та ӗнтӗ ӑшалани сахалрах ҫимелле, пылакне сахалрах ҫимелле. Спорт ҫемье пурнӑҫне еплерех витӗм кӳрет? Спорт мана ҫемьере пулӑшса кӑна пырать. Пӗртте кансӗрлемест, вӑл мана хавхалантарса пырать ҫемьере. Ҫӗнтернӗ е выляса янӑ хыҫҫӑн макӑрни пулман-и? Пӗр хутчен кӑна эпӗ макӑрнӑ 2014 ҫулта призера лекеймест пуль тесе. Тата астӑватӑп 2014 ҫулта Европа чемпионатӗнче финал пуҫланас умӗн эпӗ ун чухне макӑрнӑччӗ. Хӑранӑччӗ эпӗ питӗ. Манӑн питӗ ҫӗнтерес килнӗ. Ну, макӑрнине питӗ халь те астӑватӑп. Пушӑ вӑхӑта епле ирттернӗ пулӑттӑр юлташсемпе пуҫтарӑнса похода е социаллӑ сетьсенче ларса? Юлташсемпе ытларах эпир пуҫтарӑнса, пӗрле калаҫса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, кулса ирттерме юрататпӑр. Уйрӑмах ӗнтӗ спортри юлташсемпе. Хӑвӑр ачасене спорт енӗпе янӑ пулӑттӑр-и? Ачасен интерес пур пулсан вӗсем эпӗ спортпа туслине кура хӑйсем те интересленнине пӗлетӗп, ҫавӑнпа та каясшӑн пулсан вӗсене эпӗ ӗнтӗ спортпа туслаштарасшӑн. Санӑн пурнӑҫри девиз? Яланах ырӑ хыпарсем пирки калаҫмалла. Япӑххи вӑл пулсах пырать, япӑххи пирки калаҫас марччӗ. Ырри ҫинчен калаҫсан пурнӑҫ та илемлӗрех. Питӗ кӑмӑллӑ. Тепӗр хут, тепӗр хут Олеся сана ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Ҫуралнӑ кун пылак ҫимӗҫсемсӗр иртмест. Ҫапла-и, Алексей? Ҫавӑнпа та эпӗ шутлатӑп, питӗ пылак курӑнать. Кунта ятарлӑ мӗне те инструменчӗ те пур. Ҫавӑнпа та касса сана ҫуралнӑ кунпа саламлатӑп. Пӑр, саламлатпӑр. Саламлатпӑр, Олеся. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр, ҫемьере яланах килӗшӳ хуҫалантӑр, мӑшӑр хисеплетӗр, ачасем вара юратчӑр. Акӑ, Сывлӑх пултӑр. Хӗрлӗ, хӗрлӗ, куратӑр-и? Ҫуралнӑ кунпа. Саламлатпӑр. Илемлӗ юрӑ та савӑнсах парнелетпӗр. Олеся Михайлова пулчӗ пирӗн патра паян хӑнара. Эпир вара торт ҫиетпӗр юрӑ вӑхӑтӗнче. Салам пултӑр тусси! Арина черчен, Карина ӗҫчен, Лизук ҫӑмӑллатай, ытла та кай-кай, Полина хастар, чӑн-чӑн суперстар, Пурне те салам, кама жиет салам. Арина черчен, Карина ӗҫчен, София вара, укҫалла майра, Алина сатур, епле ай тур-тур, Пурне те салам, кама жиет салам. Куҫ хӗсет мана пӗри, йӑл кулать хитрен тепри. Хуларан та пур хӑна, ай килмен-ши кам кӑна? Арина черечен, Карина ӗҫчен, Лизук ҫӑмӑлттай, ытла та кай-кай, Полина хастар, чӑн-чӑн суперстар, пурне те салам, кама-ши салам? Арина черечен, Карина ӗҫчен, София вара, укҫалла майра, Алина сатур, епле ай тур-тур, пурне те салам, кама-ши салам? Ҫӗнӗ утӑм тӑвиччен шухӑшларӗ ҫич хутчен. Эй, хаваслӑ тус-юлташ, чун-чӗрем кӗтет канаш. Лайӑх мӑшӑр тупасси, сарӑ тилӗ тытасси. Тавлашса мӗн калӑн-ха, арӑм вӑл яланлӑха. Арина черечен, Карина ӗҫчен, Лизук ҫӑмӑлттай, ытла та кай-кай, Полина хастар, чӑн-чӑн суперстар, пурне те салам, кама-ши салам? Арина черечен, Карина ӗҫчен, София вара, укҫаллӑ майра, Алина сатур, епле ай тур-тур, пурне те салам, кама-ши салам? Математикӑна эпир шкулта та, университетра та кӑсӑклансах вӗреннӗ. Хисепсен тӗнчи чӑннипех те интереслӗ. Эпир чӑрмавсӑрах шутлатпӑр. Кӑткӑс чухне вара калькуляторпа усӑ куратпӑр. Авалхи ҫынсем вара мӗнле майпа шутланӑ-ши? Чи авалхи ҫынсем хисеп пӗлмен, ҫапах шутланӑ. Мӗнле тетӗр-ха? Пӳрнесемпе иккен. Шӑпах пӳрне хисепсене палӑртмалли пӗрремӗш мел пулнӑ. Тӗслӗхрен, пиллӗк ҫумне виҫ хушмалла-и? Пӗр алӑ ҫинчи пӳрнесене тата теприн виҫҫӗшне хушмалла. Вот ҫакӑн пек, Алексей. Енчен те пӳрнесем ҫитмесессӗн икӗ хут хутламалла. Ҫапла. Хуҫлатни хушнине пӗлтерет, тӳрлетни кӑларнине алӑ пӳрнисем ҫитмесен ура ҫинчисемпе усӑ курнӑ тет. Ӑсчахсен шухӑшӗпе ҫакӑ паянхи ҫынсем теҫеткепе шутланин сӑлтавӗ. Каярахпа шутламашкӑн патаксемпе усӑ курнӑ. Ҫырулӑх аталансан хисепсене паллӑ тумалли саспаллисемпе усӑ курнӑ иккен. Тӗслӗхрен, славянсен А пӗррене пӗлтернӗ, Б иккӗне, Г виҫҫе, Д тӑватта, Е пиллӗке. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн хисепсемпе хӑй тӗллӗн шутлакан япаласемсӗр усӑ курма тытӑннӑ. Ҫавна пула хисеп сӑмах сарӑлнӑ. Вырӑс чӗлхинче шут, виҫе, йыш пӗлтерӗшпе ӑна вунпӗрмӗш ӗмӗрте усӑ курма пуҫланӑ. Ҫапла алӑпа эпир тем тума та пултаратпӑр. Шутлама та, кӑларма та. Енчен те алӑ ҫинче пӳрнесем ҫитмесен вара ура ҫинчи пӳрнесем пулать. Ҫапла. Паян пирӗн сӗтел туп-тулли Олесина эпир ҫуралнӑ кунпа саламларӑмӑр. Тепӗр, тепӗр тутлӑ апат-ҫимӗҫ эп кунта куратӑп, Алексей. Мана килӗшет паянхи кун касмашкӑн тата хӑналамашкӑн ҫак тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлама. Кам, кам хатӗрлесе килнӗ теҫҫӗ пуль? Кам паян тӑрӑшсах, тӑрӑшсах хатӗрленӗ теҫҫӗ пуль? Пирӗн патра тепӗр пултарулӑх хӑна, вӑл питӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме юратать. Алена Тарасова пирӗн патра хӑнара салам. Ырӑ ир пултӑр. Мӗнле майпа хатӗрлерӗн-ха эсӗ ҫак тутлӑ апат-ҫимӗҫе? Ку тирамису вӗт-ха? Тирамису. Куратӑп та паян эсир ҫӗрӗпе ҫывӑрман эфира хатӗрленӗ. Ҫӗрӗпе ҫывӑрман тирамису. Эпӗ ҫывӑрнӑ. Тирамису хатӗрлеме на самом деле питӗ ҫӑмӑл. Илеппӗр печени, хатӗр печени, савоярди ятлӑ. Хатӗр печени ярса Вӑл аялта, аялта. Да. Хамӑрӑн та хатӗрлеме пулать, конечно, савоярдине, но кун пек ҫӑмӑлрах, и эп шутларӑм, может быть, хам ытла ҫын пек тутлӑ пӗҫерейместӗп пӗлтерӗм. Ҫавӑнпа илтӗм магазинтан тутлӑ савоярди. Унтан пире кирлӗ. сливки, питӗ-питӗ жирный сливки, 33 процентли. И тата кирлӗ сливочный сыр, маскарпоне, тоже питӗ жирный. То есть пирӗн десерт питӗ жирный епӗр, но питӗ тутлӑ. А эпӗ шутлатӑп, хӑҫан апат тутлӑ, вӑл мӑнтӑрлатмасть. Машӑн Ирина маскарпоне ячӗ пӗрремӗш сӑмахсене пӗрремӗш хут илтет. Санӑн каймалла Алена патне мастер-класс. Мастер-класс курма. Килӗр, килӗр. Мӗнле майпа кӑсӑкланса карнӑ-ха эсӗ ҫакӑн пек тутлӑ апат ҫимӗҫ хатӗрлессипе? Эпӗ шутлатӑп та, скорее всего, пӗчӗкренпех. Эпӗ пӗҫерме пуҫланӑ недавно кӑна, но иртнинче эпӗ яла кайсассӑн пӑхрӑм та манӑн унта тетрадь пур. Эп шкул вӑхӑтӗнче тетрадь ҫине тӗрлӗрен рецептсем ҫырса пынӑ. Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне НТВ каналпа Юлия Высоцкая ертсе пыракан «Едим дома» передача пурччӗ. И вӑл питӗ интереслӗ каласа паратчӗ апатсем пирки. Эсир ҫырса пынӑ Эпӗ ҫырса пынӑ. Правда, ним те хатӗрлемен, мӗншӗн тесессӗн вӑл калатчӗ. Халӗ эпир холодильникра мӗн пуррине кӑлараппӑр та, а унта авокадо, шпинат темскер. Мӗн авокадо шпиначӗ пулнӑ ӗнтӗ пӗчӗккӗ чухне. кӑларас пулсассӑн лавккана чуптармалла. Да. Тем более эпӗ ялтан, тӑххӑрмӗш класстаран ялта пурӑннӑ. Каласа хӑвармалла Патӑрьел районӗнчен. Патӑрьел районӗнчен, да. И ялта халӗ те пирӗн авокадо сутмаҫҫӗ. Ун чухне, да. Ун чухне татах та. Ун чухне, да, ун чухне тем более, да. Ҫавӑнпа вот халь шутлатӑп та, то есть ман интерес ун чухнех пулнӑ, но ун чухне, видимо, ман возможностьсем пулман. И вот халь эпӗ темиҫе, ну, пӗр-икӗ ҫул хушши, наверное, Почти кашни кун тенӗ пекех тӗрлӗрен ҫӗнӗрен ҫӗнӗ апат пӗҫеретӗп, юлташсене, ҫывӑх ҫынсене ҫав апатпа хӑналатӑп. Ман вӑл самый юратнӑ момент, когда эпӗ апат пӗҫеретӗп, ӳкерсе пӗтеретӗп, короче, ҫиетӗп ҫав апата. Вара чун каниччен савӑнса. Алена, кӗске ыйтусем эпир каллех хатӗрлерӗмӗр. Питӗ пӗлес килет. Ҫапла. Хӑнана ҫӳреме юрататӑн-и? Ытларах мӗнле кучченеҫпе каятӑн хӑнана? Хӑнана мӗнле каламалла, ҫӳреме на самом деле ҫавӑн пекех юратмастӑп. Ытларах йышӑнма юрататӑн пулмалла эсӗ. Халь модный сӑмах пур интроверт тепӗр, эпӗ килте юрататӑп. Ҫавӑнпа как раз таки Инстаграмра та вот страница ертсе пыратӑп. И ҫынсемпе ҫавӑн пек Инстаграм урлӑ больше ҫавӑн пек калаҫатӑп тейӗпӗр. Мӗнле паллӑ ҫынпа пӗр хушшинче ларса апатланнӑ пулӑттӑр? Манӑн как раз Юлия Высоцкаяна курса паллашас килет. Хӑнана чӗнес пулать апла пулсан. Кӑтартас килет, акӑ эп ҫакӑн пек пӗҫерме вӗрентӗм тесе. Сире пула тесе. Ресторана кӗрсен малтанах мӗн сӑнатӑн? Ресторана кӗрсен чӑн малтан сӑнатӑп официантсене, мӗнле вӗсем хӑйсене ведут администратор. Унтан таса-и, таса мар-и, тоже питӗ... Сирӗн шутпа, лайӑх кулинар пулас тесен нумай вӗренмелле е Турӑ панӑ талант пулмалла? Вӑл та ку та тесе шутлатӑп. Анчах та ман шутпа, если тӑрӑшмасан ним те пулмасть. Хӑвӑн пултарулӑхупа Инстаграмра паллаштарасси мӗнле майпа пуҫланчӗ? Эпӗ малтан личная страничка ертсе пыраттӑмччӗ. Кайран апат пӗҫерме пуҫласан как раз таки шутларӑм та, ма-ха теп ҫынсемпе как раз делиться тӑвас мар теп. Вара вот ҫавӑн пек пуҫланса кайрӗ. Чи лайӑх поварсем арҫынсем теҫҫӗ, ку сӑмахсемпе килӗшетӗн-и, санран лайӑхрах хатӗрлекене пӗлетӗн-и? Наверное, каламалла ҫук тесе. Но на самом деле эпӗ Согласна ҫак япалапа чах та чи лайӑх поварсем арҫынсем. Аха. Кухньӑри чи кирли, сан шухӑшпа, кухньӑра мӗн пулмалла чи малтанах? Чи кирли, чи пӗлтерӗшли? Чи пӗлтерӗшли? Пӗлместӗп, вӗҫ пулмалла. Кӑмӑл пулмалла пуль-ха вӗт. Кӑмӑл пулмалла, да. Апат тутлӑрах. Хӑш ҫӗршывӑн кухнине кӑмӑллатӑн? Итали. Тирамису как раз десерт. А, ӑҫтан иккен, ӑнланмалла. Да, апла, Алена, сан пултарулӑха эпир халь паллашӑпӑр, тутлӑ тирамисупа пуҫлӑпӑр ҫак куна. Питӗ пысӑк та пирӗн пата килсе татах та хавхалантарса янӑшӑн, хӑвӑн пирки каласа кӑтартнӑшӑн эпир малла та сан пултарулӑхна сӑнаса тӑрӑмпӑр. Тӑрӑпӑр. Инстаграмра. Сӑнӑпӑр. Подписываться тӑвӑр. Юрать, килӗшрӗмӗр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем эпир вара паянлӑха сыв пулашатпӑр. Ҫук, сыв пулашмастпӑр, тепре тӗл пуличчен. Ҫавӑнпа тусӑмӑрсем ӑш кӑмӑлпа пурӑнӑр. Тата тепре тӗл пуличчен эфира кӗтсех тӑрӑр тата паянхи ҫак эрне варрине йӗркеллӗ ирттермелле пултӑр, ҫитӗнӳсем патне утмалла пултӑр. Чипер, тепре тӗл пуличчен. Лайӑх пурӑнӑр.